Markachirinak, jumanakax yatipxayätati aka departamento de La Paz markanxa yaqhipa jawiranakanxa jaripxatapa quri, janiw waliq umaki aywitapäkit yaqhipa jawiranakanxa, jan ukasti quriw utjatapa, ukhamax khaysa provincia Murillo, municipio Palca, comuna uksanakanxa, ukhamataw jaqinakax irnaqapxaraki. Mururata khununtata jach'a qullutwa saraqi aka jawiraxa, janiwa aliqa umaki aywitapäkiti, jan ukasti quriw utjatapa. Aka jawira laqhan comunidades markanakan jakirinakaxa jaripxiwa quri. Wali aka manqhanaka ancha wal trabajapxa. Quri utji aka jawira, quri utji alaypacha. Quri, jani pico y lámpara saraña, jawiraru. Varita apasiña, después lampa, palo, p'iyantaña jach'a qalanak cumbumpi, cumbu apasiña, cumbi k'utharaña, jach'a qalanaka payarkam jaltayaña. Nayra maranakaxa walin qurixa, jichhasti 1 gramo, 2 gramo ukhamak apsusxapta, sapxiwa Retamani comunidad markan jakasirinakaxa. Primera apsupxatana sapa 20 gramos, 30 con primera, chichani utjatini, apenas atakxapta. Nayra walin, nayra walpin akan jaqi jaqipiniriwa. Jani, yaqhat mantanipxi, pata tuqit mantanipxi, ancharma pampxasit, uka Villa Copacabana, Villa Santo, uka jaqinakaxa wal mantancha. Jani aka pachpas, nanaka wali sunst'apxatat, nanakati uka atakt'asipxiriskatxa, jichhakam wal iskaspana, walpin rawak suwapxi. Yapu luraña sayt'asaxa, comunarios markachirinakax jawirpachan thaqhapxirïtayna quri. Sat waluru aka semana, aka manqhar, um desvío sat maysar ukat, saririchta aka semana ukat. Na iraranqarak kapas liwisxirist ukat, usuntawayxirist ukat. Jani munkarakta.